Mota NLF chini former Secretary General Lingiya Fiaba Tripura Mota Party ni Korsa warrior hisabe Angnor no kokhaya theni sanai bisi degla Senjoto Shu November ni 27 to ang Tripura Mota habmani Tripura Mota ni system no sebanyak ni bagiya Tripura Mota ang habmani borong ni imang no ang sebanyak ni bagiya Tripura Mota ang habmani candidate manani bas seknani bagiya Fiabang Tripura Mota habmani Tripura Mota no ragani bagisi Tripura Mota wang habmani hate dofani bagis samung khainani bagisi tam nihinba ang silai tingtong proje samung no ang klaimania democratically samung no ang klainani hini je ang Tripura Mota wa habu Tripura Mota ni bisingo hate dofani bisingo jengjal dubnani bagiya en ang belaikana hammariu je bororok je nukungrok ano puitu klayei ang may baksa 27 November 2025 ko Tripura Mota Party ni bana tinay rokno di ang nono koglu ang je kebang tangkasak ang je harisak norok ni kaham peruntung hamya peruntung ang nono yakar gelap as kalau ame fainai no semia Tripura hani bebak borok no ani borok no ani Tripura sarok no ang yakar gelap ang je harisak dofani samunan kai khalai khazani takute bukuk song ang tini norok no belai kena nangkumani kokhaya sani musun Tripura hani political situation kisah kebangsaan bebas saya mano dia ang nuhori tongmani ze ang nugi tongmani abodor nudan nuk abang sia lai thangka kongnang ke sani musu 2018 election so IPF ke rokaisa bul kotoma klaida hade gopre bai kemang ma samuk klaiman kamu borok election no 2023 bo Tripura Mota kaisa bul klaida and habu bagara sak bai khang no abo bolonei gosiwi laza ya bati ne buskango 2028 ne assembly election belaikan crucial the habu bagara sak bai khang why saya why ni sajak the mistake that I did in 2023 I will not repeat it on 2028 2028 jing belai important abne bagi 2026 jing bagi tebo important because 2026 tumu Tripura Mota TTIDC government form khai mang kai 2028 election jing bai lagete ni thanai enang puitu khai habu bagrano ang puitu khai norok no जों तुम थानसागे दंखांके जों बेबाक न
manai ke jabak maklai manai sung tumu thansa ke tong gangke land right ba manai direct funding ba manai chini borok CM bo me manai ani khak kitcha kon udru mani khrei fiaba chini borok ke bisingo no baksa lam korojak tong buini dofani borok no khafurinani bagai boroni sons plak lagai boroni rusa mundur rusa bai tong nai poto te babisa thaje sung nai khanke sungno sajagya sungno nasre nai borok dibo 2028 election belai kano crucial abni bangi 2026 ke chong mari wo chini choba Tripura Motha party versus Jon Jati Morcha party singlai and sungno sajagya borok sungno nasre nai borok sungno sokomor nai borok boroni kaham di bagai boni yang je fan dongoni rang thung police procession thung administrative power thung borok use kainai BJP ni bumungai Jon Jati na apply khanai abne boina sung pusna ni langnai Jin baksa borok wansugo sung tumung National Party khlai ke sung jemu sung sung khlai man nai hnai kia ba bu sung tamo pori nai tamo sung nai abo ani icha ang se disat khelai khana ani busabri nang tamo khlai nai kia ba repeatedly why saya why niya Dr. Malik Saha kok borno sing roman script by dia riwis maya abatini ethics ne against inside the mo oto isa manina se kor biya hi saiman ukangai political rights mo bai keri nai abne buinan sawo habubaga wa sawo moko chini hawa pati kaini to kaise ka chung kaise ka borok Desik porno sung mokok no siwina harmanya chini man thanya sung manja abni bagino ang national party o thaya wei ang regional party o ya ang saimano regional party o tum thanga angkai ang post ma khainai ang sio ang kok bang masanai dia bang pro tobak khainai borok anu thio Sobani three and kok borok roman script sinani land rights to manani political empowerment manani abo sobani bisuti se manai ang ajibo sawo tinibo sawo khanaba